Шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн бистиң студиявыстың аалчызы, таныштырайн, кинорежиссёр Ролан Ооржак. Экии, Ролан Чадамбаевич, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим, студияда келгениңер дээштиң. Четтирдим база чалааныңар дээш. Ролан Чадамбаевич, бистиң студияже чалап алганывыс дээрге, көрүкчүлер база шупту билир боор силер. Бо ноябрь айда бистиң найысылалга уран-чечен кино, Аңгыр-оолдуң тоожузунуң баштайгы көрүлдези болган кинонуң режиссёру. Бир дугаарында сонуургап турар айтырыым дээрге, мен чогум, шыны-биле чугаалаайн, баштайгы көрүлдеге барып шыдаваан мен, барбаан мен. Көрүкчүлер шупту бижип турары-биле болза, ыглап-даа турар улус бар, көрүлде үезинде каттыржып-даа турар улус бар, боттарының чашкы үелерин колдуунда сактып турдувус деп көрген улустар чугаалап турар чорду. Ынчангаш чугаалап көрүңерем, бо кино, бир дугаарында мээң сонуургап турар айтырыым дээрге, кандыг-даа ажылды кылып эгелээрде кижи сорулганы салып аар болгай але, бо хире мындыг деңнелге кылыр мен деп. Силерниң баштайгы салып алган, кинону тырттырып эгелээриниң мурнунда баштайгы салып алган сорулгаңарны чедип алган силер бе? Чүү деп бодап тур силер? Силер бодуңарның кылган ажылыңарга кайы хире сеткил ханыышкыныңар бар? Бистер болза бо кинону тырттырып тургаштың, ол хире кыска срок, ол хире кыска үе дургузунда бистер ынчан үндүрүп шыдаар бис бе, үндүрүп шыдавас бис бе дээштиң улуг айтырыг турган. Чүге дээрге акшаны болза бистер Алдайда алган бис, Алдайның эгезинде. Ооң соонда дыка дүрген чыггаштың, дыка дүрген ажылдарын кылып чоруп тургаш, улустар-биле ужуражып чоруп тургаш, ооң соонда ол организация айтырыгларын шиитпирлеп чоруп турувуста, 7 айның 15-те тырттырып эгелээн бис аан. 7 айның 15, 16 үезинде тырттырып эгелей бергештиң, мырыңай чедип кээн бис, аңаа чедип кээштиң, 18, 17, 18 үезинде тырттырып эгелээн бис. Тырттырып чоруп тургаш, август төнчүзүнге чедир тырттырып каан бис аан. Улуг киноларны тырттырарда, ындыг кыска үе дургузунда чаңгыс-даа улуг, бо Россия девискээринде ындыг киноларны ол хире кыска үе дургузунда тырттырып көрбээн болуп турар. Төөгүде. Ол хире узун кинону ам, 1 шак чартык кинону ам кайы хире үезинде тырттырар? Шыны дээр болза, 1 чыл иштинде тырттырар, 2-даа чыл иштинде тырттырар боор ийин. Улуг киноларны, ылаңгыя төөгүге хамаарышкан кинолар. Ында шупту организационный айтырыглар, ол реквизиттерни белеткээр, ол чүвелерни белеткээр, артистерниң ол идик-хевин белеткээр дээштиң. Ол шупту ындыг айтырыгларны бистер кыска үе дургузунда шиитпирлеп каан бис. Ынчап кээрге, Президентский фонд культурных инициатив деп турар, ол организациядан деткимче алган бис. Ол улустар болза бистерге чүгле Тываның Сезенчылдаанга хамаарылгалыг кылдыр кылыштыр дээн хевирлиг кылдыр ол чүвени деткип каан болуп турар ийин. Деткиптерге, ол көргүзүг болза бистиң эң кыска үе дургузунда көргүскен бис. Ынчап кээрге бистерде оон өске арга турбаан. Ол кино үнер бе азы тырттырар бе азы тырттырбас бе дээштиң ындыг хевирлиг айтырыг тургустунуп кээн. Ынчап кээрге, бистерни бо бистиң Тываның чазаа деткипкен, улуу четтиргенин илередир-дир мен. Ооң соонда бо культура яамызы болза бистерни деткипкен, улуу четтиргенин илередип, ол шупту бар-чок турган организацияларны шуптузун хаара тудуп, өөле хаара туткаштың, ынчан кылыр бис, ынчан ажылдаар бис дээштиң база шуптузун ынчан дагзап каарга, олар ынчан дыка ындыг кылдыр кыска үе дургузунда ажылдап кирип кээн бис аан. Ынчангаштың ол ындыг кыска үе дургузунда тырттырып каанын алыр болза, болгаштың кижилерниң ындыг шупту ажылдаан улустарның маадыр чоруу деп болур. Чүге дээрге шуптузу сеткили-биле ажылдап турган, шуптузу кызып тургаш ажылдап турган, шуптузу бердинип турган, 100 хуу-дур бердинип турган. Оозундан ниитип кээр болза, ам 90 хире хуузунга болза мен черле ажырбас-тыр деп санаар мен. 90 хире хуузунга мындыг кыска үе дургузунда мындыг маадырлыг чорук-биле ынчан ажылдап каан шупту ажылдакчыларга улуу-биле четтиргенин илередип, овур чурттакчыларга улуу-биле четтиргенин илередир мен, чүге дээрге олар бистерге кызып тургаш дыка дузалашкан. База ол Саглының чурттакчыларынга болгаштың ол Дустаг, Торгалыг суурнуң улустарынга улуу-биле четтиргенин илередир мен. Олар бистерни шуут дыка аянныг уткаан, бистерни ынчан ашкап чемгерген, бистерни ынчан удуп чыттырган, ынчангаштың улуг-ла ындыг айтырыгларны ындыг кыска үе дургузунда ынчан шиитпирлеп каапкан бис. Артистерни болза шилип чоруп турар үези дээштиң, аңгы-аңгы хөй-ле ындыг ажылдарын кылган ындыг кыска үе дургузунда ынчангаштың черле көргүзүп турарынга болза мен 90 хире хуузунга болза черле эки ажылдап каан деп санаар-дыр мен. Тырттырып четтикпейн барган черлеривис бар. Ол 10 хуузу кирип турар. Чүгле үези дээштиң тырттырып четтикпээн бис. Ынчап кээрге база көргүзүп турар үеде ындыг кинону черле ынчаан ындыг кыска үе дургузунда ынчаан тырттырып каарывыс деп безин бистиң ол ажылывысты, көрүңер даан, ындыг улуг кинофестиваль «Орёл» хоорайда боор кинофестивальже хүлээп алган. Хүлээп алырга, ол кинонуң база этнографический составляющий, ол этнографиялыг тургузуу, ол кинонуң дыка ханы уткалыг болгаштың, кижилер көрүксенчиг болгаштың, улустарга сонуургалдыг боорга, бистиң ол сроктар эрте берген ынчалза, бистиң ол киновусту хүлээп алган ийин олар. Ынчангаштың фестивальга киржир бис. Бир дугаар берипкен фестивальывыста сразу дораан хүлээп алган. Ынчап кээрге, бодап орарымга, 90 хуузу дээрге бистерниң черле ажылдап каан, боттарывыстың иштинден база ажылдаан, шупту иштики ажылды билир улустар турган болза, 100 хуу деп болур ийин. Болдунмайн барган дээрге-ле бичии үе талазы-биле четтикпес, дөмей-ле четтикпес-тир. Бодуңарга каш деп демдекти салып тур силер? Бодувуска болза бештен итинер болза, дөрт, дөрт чартык деп болур. 4,75 боор ийин анда. Ынчаарга база кинону, уран-чечен кинону тырттырарда ам кол маадырларны ойнап турар улустар ам актёрлар, артистер боор болгай але. Артистерниң ойнап каанынга база шилилгеңерге кайы хире бодуңарны шын шилилге болган-дыр, дыка эки ойнады деп мындыг чүүлдү чугаалап болур силер бе? Ол ажыл болза дыка улуг кылдыр эрттирген бис. Чүге дээрге, көрүңер даан, бистиң Тывада черле артистер эвээш аан. Ол театр, чаңгыс театрывыс бар. Театрда артистер база эвээш. Ынчалза-даа бичии улустар, элээди өөреникчилер, элээди улустар аразында кол маадырларны шилип аарда, бистер кастинг эрттирген бис. Шилилгени эрттирген бис. Шилилгени эрттирерде болза, бистиң бо элээди театр өөредилге черинде бо Айлаана Чадамбага улуу-биле четтиргеним илередир-дир мен. Ол кижиниң улуг ажылынга даянып алгаштың, бистер ол арганы тып алган бис ам. Өөреникчилерин тып аар. Ында болза аразында кол ойнакчыларын тып алган бис. Ол дээрге Тидим-оол Даржай, оон соонда Доржу бар. Ол ийи оолду бистер ынчан оон-дыр шилип алган бис. Кол маадырны болза Тидим-оол дээрге адазы театр артизи, ол акызы болза улуг театр артистериниң бирээзи-дир. Айдыс Даржай дээр. Ол улустар черле артист уктуг болгаштың ойнап каанын шынап-ла бодуңнуң адыңга дүүштүр Дидим-оол дээрге дидим кылдыр ойнап каан, ындыг улуг ажылды, ындыг берге, шуут чаъс хат-даа дивейн, изиг хүннер-даа дивейн, ынчан ажылдап каан, кызып ажылдап каан, ындыг туруштуг оол-дур ийин. Ынчангаштың черле Тываның база бир улуг артизи кылдыр боорун база идегээр-дир мен. Чүгле Тываның-даа эвес, Россияда эскээрде, Россиядан дашкаар база ындыг улуг артист, ындыг иштики ындыг күжү бар хевирлиг ийин. Ынчангаштың ол ада-иезинге улуу четтиргеннер болуп, бодунга база улуу четтиргеннер деп бистерни ынчан ол хире ындыг берге ажылды ынчан көргүзүп каан дээштиң, черле шынап-ла маадырлыг чорук деп болур. Бистиң шупту ажылдаан улустарның түңнелинде, ажылының түңнелинде көрүп бээр болза, ынчангаштың артистерни шилиир болза берге, оон ам Виталий Анатольевич Петров болза сценарий бижип турган эжим-дир. Кады бо кинону база режиссерлаан, продюсерлээн. Ол айтырыглар талазы-биле сценарийни бижип оргаштың-на, театрда каш артистеривисти таарыштыр бижип турган. Бодай ааракты. Бодай аарак. Бо рольду болза бо кижи ойнап болур, бо көрүзүн болза бо кижи ойнап болур, бо кижи ойнап болур дээштиң шуут ол анаа ол черге таарыштыр бижип тургаштың, бижип органын. Бижиирде, ону бижип тургаштың, ол улустар, артистер долгааш, мындыг-мындыг белеткенип тур, мындыг-мындыг үелерде тырттырар бис дээштиң. Шуут ол ажылды кылбышаан, артистерге долгашпышаан, ынчан ужуражып чоруп турган бис. Четтигер дээш кыска хуусаа дургузунда. Өвүрге тырттырган болдуңар але. Ынчаарга аалды тускай кылган бе, оон мээң дыңнааным, номчааным-биле болза, өглерни кинога тырттырар дээш аңгы өглерни салган, кайыын алган ирги, бо талазы-биле чугаалап көрүңерем. Дериг-херексел дээш ында айтырыглар-ла хөй. Ында черле турган аалга тырттырып турган бис. Ында Карагат дээр акывыс бар, ол кижиниң аалынга тырттырган бис. Ажы-төлү база бистерге дузалашкан, база кинога киришкен. Аңаа база улустарның мал-маганын тырттырып, шуут бистерге ынчан дузалажып берген дээш база улуг четтирдивис илередип бере-дир бис. Бистерни дыка-ла шыдашкан, боттары оожум ынчан аяар ынчан ажылдавышаан чурттап чоруп турда, ында 30-40 кижи чедип кээштиң, кинозун тырттырып кээрге, ам дүвүренчиг ындыг байдал тургустунуп турган. Ынчангаштың бо культура яамызынга улуг четтиргеним илередир мен, бо кырындан ийи өгнү салып алган бис. Салып алгаштың артта үш өг турар кылдыр тырттырып каан. Ынчангаштың иштики херекселдер болза, реквизиттерни бистерге бо культура яамызы черле музей ажылдакчылары-биле ажылдааштың, олар-биле дугуржуп, кезек черлерин оон эдилеп алгаштың, олар-биле ынчан ажылдап чоруп тургаштың, олар бистерге сүмелеп, кандыг херекселдер херек чүвел дээштиң, херекселдер херек дээштиң, сүмелеп ажылдап чоруп турган болгаштың, театрның реквизитный отделинден улустар харыылап турар. Да Севил деп турар художник бар бистиң. Ол дыка эки специалист чорду. Шаандакы турган 20 дугаар, бо 20 дугаар вектиң эгезинде болза болуп турган, ажыглап турган шупту херекселдерни кайы хире дүгжүп турарын болза салгаштың, оларны болза ынчан таарыштыр кылып чоруп турган. Шуут ындыг база маадырлыг ажылды кылган кижи. Ынчангаштың бо бистиң Национальный музей ажылдакчылары арта мырыңай хонук дүжүп, база арта чоруп турган, ынчангаштың шуптузун ынчаар улуг ажылды кылып каан, шуут шынап-ла оларга черге чедир мөгейиир-дир мен, улуг ажылды кылганыңар дээштиң. Ынчангаштың бо кинода болза Президентский фонд культурных инициатив ынчан деткип турар үеде бистер черле бо ажылдакчылар-биле ынчаар ажылдаар бис, бо улустар-биле мынчаар ажылдаар бис дээштиң, эгезинде ынчан боданып алгаштың, ол бодал аайы-биле ажылдап чоруп турган бис. Ам ажылдап турар кыска үе дургузунда наадым база болуп турган, адакталып турган, адакталып турган болгаштың, шуут ол улустар моон-дур ынчан үндүрүп алгаштың, ынаар чоруза дээри культура яамызы шуут дыка-ла берге айтырыгларны шиитпирлеп чоруп турган бис. Доо автобустар чедишпес, доо газель, доо мындыг, доо акы эт-херекселдер, доо ийи өгнү алгаштың, доо черниң черинче ынаар-ынаар аппаар дээштиң, шуут ында оруктар база ындыг белен эвес, ынчангаштың дыка улуг ындыг ажылдар кылып чоруп турган болгаштың, черле бистиң артистеривиске, бистиң бо ажылдакчыларывыска база улуг четтирген илередир-дир мен. Шынап-ла, ындыг кыска үе дургузунда шуптузун ынчан чыыпкаштың, чыглып алгаштың, ынаар четкештиң, ынчан улуг ажылды кылып каанынга база улуу четтирген илередир-дир мен. Силерниң ажылдап келген, режиссер кылдыр ажылдап келген үеңерде бо эң узун кино бир дугаар. Ам дараазында сорулгаңар бар бе, кандыг ам бир кино тырттырайын деп? Черле кижи кино тырттырыпкан соонда дыка хөй күштү берипкен боор. Ынчангаштың ам кырындан хамык ажылдар кылырымга, шынап-ла кижи шуут ам-даа дыштанмайн ажылдап чоруп тур мен. Шуут иштинде өрттенип каан боор. Ынчангаштың дараазында ам кино тырттырар бе, тырттырбас бе дээштиң кижи харыылап шыдавас мен. Шынап, болчуң черлерге ам силер марафон дистанциязын 40 километр маңнапкаш, улаштыр дараазында хүн оттуп кээш, база 40 километр маңнапкаш, дараазында хүн база 40 километр маңнапкаштың, бир неделя маңнап барыңарга, ам-даа бир неделя ынчаар маңнаар дээр болза, шыдаар силер бе, шыдавас силер бе дээш, база ындыг улуг айтырыг, ындыг кыска үе дургузунда ындыг улуг ажылды кылып кааштың, кижи шынап-ла улуг киноларны кылып каан улустар бир бар чыл иштинде дыштаныр болгай. Чартык чыл иштинде дыштаныр болгай. Ам чүү деп, чүү дээр боор, кижи дөмей ам бо чонумга кызып тургаштың черле төөгүнү арттырар, кызып тургаштың черле кижилерниң хей-аъдын бедидер дээштиң, кижи ынчан кызып-ла чоруп турар, ажылдап-ла чоруп турар. Шылап болдум, доо бергедеп болдум дээштиң, улустарга база чугаалавас-ла-дыр мен, ам силер айтырар ээңерге, ам бичии ынчан болан бердим. Шынап-ла кижи үндүрер чүве, үндүрбес чүве дээштиң база улуг айтырыг болуп тур ийин. Ам бичии чүгээртеп кээримге, ол бодалдар кирип кээр бе деп база боданыр чордум. Ам бир чүве боданыр дээримге, бажымче шуут чүү-даа кирбейн турар. Ол ындыг белен эвес аан. Ийе. Ам-даа үе херек тургустунарынга де. Манаар бис. Ынчаарга кинону тырттырып турар үеңерде мындыг чүүл шын-дыр бе, меге-дир бе? Бир-ле ындыг тырттырып турар үеңерде аан хуулгаазын мындыг мистика дээр ындыг чүүлдер. Дыка хөй болуп турган ындыг чүүлдер. Чижээлээрге, ынаар бир-даа чедип кээривиске, шуут ана чаап-ла турган. Оон соонда шуут база өгбелерниң чугаазын сактып, база улустар сүмелеп, улуг улустар сүмелеп, бо силер организастап турар улустар, эрттирип турар улустар, ындыг улуг ажыл-үүлени кылып чоруп турар улустар, черле саңдан салып көрүңер дээрге, ону сүмелээрге, шынап-ла дээштиң четкештиң, мында бедик черге четкеш, саң, улустарның черле салын салыр черинге четкеш, саңны салган бис. Салгаш, ынчан эрттириптеривиске-ле, дараазында хүн аязап келди дораан. Аязап келген, шынап ындыг ол бойдустуң, кижилер-биле бойдустуң кайы хире чогун, кайы хире хамаарылгалын артык-ла кижи билип каар чорду ийин. Оон-даа дуу хана кылдыр, ана чааскы кылдыр-даа суг. Ам-даа шупту чыглып кээн тырттырып чоруп турар. Ам бир-ле чүвени кылып көрүңерем дээштиң, база ынчан чылыыштың шуут ана ам база саң салгаштың, мынча чалбарып, тейлеп, ынчан чоланып каарга, ол хана ана өскээр чоруп турар болуп тур ийин. Ындыг байдалдар база турган. Ынчангаштың чугаалаксап турарым дээрге, черле бистиң ада-өгбелерниң черле ындыг бурунгаар көрүжү, ырадыр көрүп турары дыка-ла дузаламчылыг. Ынчангаштың черле сактып билип чоруур болурувус эки, черниң черинге, тайгалар, тайга-сыннарга кижи черле бо моон хамаарылгалыг кижи-дир мен, аңгы эвес дээш боданыр болза эки, шупту чаңгыс кылдыр боданыр болза эки, ол бойдустуң бооп турар болуушкуннары, кижиниң бодунуң сагыжында чоруп турар бодалдары дээштиң. Ол ынчангаштың черле бойдус-биле чаңгыс бүдүштүг, чаңгыс хамаарылгалыг дээштиң ынчан боданып чоруурувуска-ла, сагыжындан, сагыжывыстан дыка хөй чүве хамааржыр. Ынчангаштың база ол чүве бойдус-биле сырый харылзаалыг боор чорду ийин. Шынап-ла. Ындыг-дыр, четтирдим, база катап четтирдим силерниң студияга келгениңер дээштиң. Ам-даа манаар бис, дараазында база уран-чечен тыва кинолар бистиң көрүкчүлерни өөртүр боор, база декабрь айда манаар бис, чөпшээрелди силерге бериптерге, ниити ана шупту күзелдиг улустар көөр кылдыр. База катап сагындырып каайн, бо хүн бистиң студиявыстың аалчызы Ролан Чадамбаевич Ооржак. «Чоокта чаа «Аңгыр-оолдуң тоожузу» деп кино, уран-чечен кино бистиң көрүкчүлерниң улуг прокатче үнер деп ам белеткенип турар, баштайгы көрүлдези болган. Байырлыг. Байырлыг, четтирдим улуу-биле.